অসম দেশৰ এই কাৰ্যালয়ৰ পৰা আপোনালোকক সম্বোধন কৰিবলৈ ওলাইছোঁ। আপোনালোকে সকলো অৱগত, দেশৰ সন্মানীয় প্ৰধানমন্ত্ৰী নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়াই 2014 চনৰ পৰা 8 বছৰ যি সুশাসন দিলে আৰু সেই নিমিত্তে অষ্টম বৰ্ষ পূৰ্তি উপলক্ষে আমি প্ৰতিখন ৰাজ্যতে মাননীয় মুখ্যমন্ত্ৰীসকলৰ যি আমাৰ ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীৰ নেতৃত্বত চৰকাৰ আছে, লগতে যিবিলাক ৰাজ্যত আমাৰ বা আমি শাসনত নাই তাত আমাৰ ৰাজ্যিক সমিতিৰ তৰফৰ পৰা আপোনালোক সম্বোধন কৰা হৈছে। ইতিমধ্যে আমাৰ অষ্টম বৰ্ষপূৰ্তি ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীৰ নেতৃত্বত যি আমাৰ গঠবন্ধন চৰকাৰ 2014 পিছত নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়াৰ বলিষ্ঠ নেতৃত্বত আজি ভাৰতবৰ্ষই সকলো দিশতে যি প্ৰাণ পাই উঠিছে, এই অষ্টম বৰ্ষৰ সাফল্যতাৰ সেৱা সুশাসন আৰু গৰীব কল্যাণ যোজনা আঁচনিৰ জৰিয়তে কিছু সময়ৰ পিছতে মাননীয় মুখ্যমন্ত্ৰী মহোদয়ে আপোনালোকক সম্বোধন কৰিব। যে আমি সকলো অৱগত 2014 পিছত আজি ভাৰতবৰ্ষই যিদৰে যোগাযোগেই হওক, যাতায়াত হওক, আন্তঃৰাষ্ট্ৰীয় ক্ষেত্ৰতে হওক, সকলো ক্ষেত্ৰতে আজি জিলিকি উঠিবলৈ সক্ষম হৈছে। পৰম শ্ৰদ্ধাৰ দেশৰ সন্মানীয় প্ৰধানমন্ত্ৰী বিশ্ব নেতা নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়াৰ বলিষ্ঠ নেতৃত্বৰ কাৰণে স্বচ্ছ ভাৰত অভিযানৰ পৰা জন ধন যোজনালৈকে, উজ্জ্বলা আঁচনিৰ পৰা আয়ুষ্মান ভাৰতলৈকে, ঠিক তেনেদৰে আজি অসমৰ ক্ষেত্ৰত বা নৰ্থ ইষ্টৰ আস্থা আইন বাতিল কৰি বা মণিপুৰৰ কিছু অংশত আমি হ্ৰাস কৰি অসমত এইমছ নিৰ্মাণৰ যি ব্যৱস্থা কৰি দিলে, এই সকলো ক্ষেত্ৰতে আজি নৰ্থ ইষ্ট যাতে নিউ ইঞ্জিন নিউ এনাৰ্জিৰ কথা কৈছিলে, নৰ্থ ইষ্টক আগবঢ়াই নিয়াৰ কাৰণে নৰ্থ ইষ্টত আজি যিবিলাক হিংসাত্মক ঘটনা তেখেতৰ বলিষ্ঠ নেতৃত্ব মানে কমি আহিলে, লগতে ভাৰতবৰ্ষৰ অন্যান্য অঞ্চলৰ লগতে অসমতো আজি যিটো উন্নয়ন হৈছে, নৰ্থ ইষ্টৰ যিটো উন্নয়ন হৈছে, আমি সকলো গৌৰৱান্বিত। এজন ভাৰতীয় হিচাপে, ভাৰতবৰ্ষৰ এজন নাগৰিক হিচাপে তেখেতৰ এই শাসনকালত বা 8 বছৰীয়া শাসনেৰে ভাৰতবৰ্ষক বিশ্বগুৰু আসনৰ পিনে ধাবিত কৰিলে, ভাৰতবৰ্ষ এখন পৰম বৈভৱশীল ৰাষ্ট্ৰলৈ পৰিণত হ'বলৈ আগবাঢ়িলে। ঠিক তেনে এক গৌৰৱময় মুহূৰ্তত এই সগৌৰৱে আমি আজি আপোনালোকক সম্বোধন কৰিছোঁ বা মাননীয় মুখ্যমন্ত্ৰী মহোদয়ে আপোনালোক সকলোকে অষ্টম বৰ্ষপূৰ্তি উপলক্ষে সম্বোধন কৰিব। মই মাননীয় মুখ্যমন্ত্ৰী মহোদয়লৈ মাইক্ৰফোনটো আগবঢ়াই দিছোঁ। শ্ৰদ্ধাৰ সাংবাদিক বন্ধু বান্ধৱীসকল, ইতিমধ্যে আপোনালোক সকলো অৱগত যে ভাৰতৰ প্ৰধানমন্ত্ৰী নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়াই সেৱা সুশাসন আৰু গৰীব কল্যাণৰ মন্ত্ৰেৰে প্ৰধানমন্ত্ৰী হিচাপে 8টা বছৰ অতিক্ৰম কৰিছে। এই 8 বছৰ অতিক্ৰম কৰাৰ পৰৱৰ্তী সময়ছোৱা আৰু অধিক উজ্জ্বল হওক, ভাৰতবৰ্ষ বিশ্বগুৰুৰ আসনত পুনৰ এবাৰ অধিষ্ঠিত হওক আৰু তেখেতে যোৱা 8 বছৰ দেশৰ কাৰণে আৰু উত্তৰ পূৰ্বৰ কাৰণে যি বৈপ্লৱিক পৰিৱৰ্তন কঢ়িয়াই আনিলে, তাৰ বাবে ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীৰ অসম ৰাজ্যিক সমিতিয়ে অসমবাসী ৰাইজৰ হৈ তেখেতক অভিনন্দন আৰু শুভেচ্ছা আৰু কৃতজ্ঞতা জ্ঞাপন কৰিছে। যোৱা 8টা বছৰত আপোনালোকে সকলোৱে জানে যে ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীৰ যিটো শাসনৰ আধাৰ, সেই শাসনৰ আধাৰটোৱে হৈছে দীনদয়াল উপাধ্যায়ৰ যি অন্ত্যোদয়ৰ মন্ত্ৰ, অৰ্থাৎ শেষৰ শাৰীত থিয় হৈ থকা জনলৈও সম অধিকাৰ, সম সুবিধা আৰু
তেওঁৰ ঘৰতো পোহৰৰ জিলিঙনি। এই অন্ত্যোদয়ৰ মূল মন্ত্ৰক শিৰোগত কৰি প্ৰধানমন্ত্ৰী গৰীব কল্যাণ অন্ন যোজনাৰ অধীনত আজি ভাৰতৰ ৮০ কোটি জনসাধাৰণে তেওঁলোকৰ খাদ্য সামগ্ৰী লাভ কৰিবলৈ সক্ষম হৈছে আৰু কোভিডৰ সময়ছোৱাত প্ৰায় বা পৰৱৰ্তী সময়ছোৱাত ৪ কোটি লোকলৈ বিনামূলীয়াকৈ ভেকচিন আগবঢ়োৱা হৈছিল। প্ৰধানমন্ত্ৰী আৱাস যোজনাৰ দুটা বৃহৎ আঁচনি আছিল, এটা আৰবান আৰু ৰুৰেল। বৰ্তমানলৈকে গ্ৰাম্যাঞ্চলত ২ কোটি ৩ লাখ গৃহ নিৰ্মাণ কৰা হৈছে আৰু প্ৰধানমন্ত্ৰী আৱাস যোজনা আৰবানৰ অধীনত ১ কোটি ২২ লাখ গৃহ নিৰ্মাণ কৰা হৈছে। যোৱা ৮ বছৰত আমাৰ দেশত নতুনকৈ ১১ কোটি ২২ লাখ স্বচ্ছ ভাৰত অভিযানৰ অধীনত শৌচালয় নিৰ্মাণ কৰা হৈছে আৰু ৬.২০লৈ স্বচ্ছ লৈ যোৱা হৈছে। প্ৰধানমন্ত্ৰী স্বনিধি যোজনাৰ অধীনত প্ৰায় ৩০ লাখ লোকে, যি এক প্ৰকাৰ ক'ব গ'লে আমি ষ্ট্ৰীট ভেণ্ডৰ বুলি কওঁ, তেখেতসকলে বেংকৰ পৰা পোৱা লোনৰ জৰিয়তে কোভিডৰ পৰৱৰ্তী সময়ত নিজৰ জীৱনক পুনৰ এবাৰ সজাই তুলিব পাৰিছে। বৰ্তমানলৈকে ১৯০ কোটিতকৈও অধিক লোকক কোভিড টীকাকৰণত সামৰি লোৱা হৈছে আৰু অসমত সেই টীকাকৰণ ৪ কোটি। আজি আয়ুষ্মান ভাৰত অভিযানৰ অধীনত দেশৰ কোটি কোটি জনসাধাৰণে ৫ লাখ টকা পৰ্যন্ত বিনামূলীয়া চিকিৎসা সেৱা লাভ কৰিছে। ১৮ কোটিতকৈ অধিক লোকে আয়ুষ্মান ভাৰতৰ কাৰ্ড লাভ কৰিছে। প্ৰধানমন্ত্ৰী নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়াৰ নেতৃত্বত সমগ্ৰ ভাৰতত ১৫খন নতুন এইমছ, ২০০তকৈও অধিক চিকিৎসালয়, দেশৰ প্ৰতিটো খণ্ড উন্নয়ন এলেকাত হেল্থ এণ্ড ৱেলনেছ চেণ্টাৰ, প্ৰধানমন্ত্ৰী কৃষক সন্মান নিধি আঁচনিৰ অধীনত প্ৰায় ১১.৩০ কোটি লোকে ২০০০ টকা কৰি ১১টা এতিয়ালৈকে ইনষ্টলমেণ্ট, প্ৰধানমন্ত্ৰী ফচল বীমা যোজনা আঁচনিৰ অধীনত ৩৭.৯২খন আবেদন বীমাকৰণ আৰু MSPৰ জৰিয়তে কৃষকসকললৈ সকাহ আৰু MSPৰ মূল্য উৎপাদনতকৈ ১.৫ গুণ 1.5% বৃদ্ধি কৰা, ৰাসায়নিক সাৰৰ ওপৰত ৰাজসাহায্য, জনধন আঁচনিৰ জৰিয়তে দেশত ২৫ কোটি মহিলাৰ বাবে নতুন বেংক একাউণ্ট, ৯ কোটি মহিলাৰ বাবে প্ৰধানমন্ত্ৰী উজ্জ্বলা যোজনাৰ আঁচনি আৰু মুদ্ৰা আদি লোনৰ জৰিয়তে এণ্টাৰপ্ৰাইজ, যি আমাৰ এণ্টাৰপ্ৰেনিয়ৰশ্বিপ যি ইক'ছিষ্টেম, তাক নিৰ্মাণ কৰা হৈছে। প্ৰধানমন্ত্ৰী নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়াৰ নেতৃত্বত দেশত এক প্ৰকাৰ ক'ব গ'লে আন্তঃগাঁথনিত এক নতুন ৰূপ দিয়া হৈছে। ৰাষ্ট্ৰীয় ঘাইপথ নিৰ্মাণত ২০১৩-১৪ চনত দৈনিক নিৰ্মাণ হৈছিল ১২ কিলোমিটাৰ আৰু আজি প্ৰধানমন্ত্ৰী নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়াৰ নেতৃত্বত ৰাষ্ট্ৰীয় ঘাইপথ নিৰ্মাণ হৈছে দৈনিক ৩৭ কিলোমিটাৰ, 37 কিলোমিটাৰ। ৮০খন বিমানবন্দৰ নিৰ্মাণ কৰি তোলা হৈছে। ৮.২% বিকাশেৰে ভাৰত পৃথিৱীৰ এক শক্তিশালী আৰু গতিশীল অৰ্থব্যৱস্থালৈ ৰূপান্তৰিত হৈছে আৰু ৫ লাখ টকা পৰ্যন্ত আয় থকা সকলো ব্যক্তিকে আয়কৰৰ সীমাৰেখাৰ পৰা ৰেহাই দিয়া হৈছে। উত্তৰ পূৰ্বৰ জীৱনলৈ এক অভূতপূৰ্ব পৰিৱৰ্তন আহিছে।
উত্তৰ পূৰ্বৰ প্ৰতিখন ৰাজ্যই ৰেল সেৱা আগবাঢ়ি যাব পাৰিছে, ৰাষ্ট্ৰীয় ঘাইপথৰ বিকাশ হৈছে আৰু আজি ক'ব গ'লে বগীবিল, ভূপেন হাজৰিকা সেতুৰ দৰে বৃহৎ সেতু আমি নিৰ্মাণ দেখা পাইছোঁ। জিৰিবাম, তুফুল, ইম্ফল সংযোগী ৰেলপথত গৰ্দৰ নামৰ স্থানত যি এখন দলং নিৰ্মাণ হৈছে, সেইখনেই হৈছে সাগৰ পৃষ্ঠৰ পৰা আটাইতকৈ ওখ স্থানত থকা দেশৰ প্ৰথমখন দলং। অৰ্থাৎ আজি আমাৰ শিলচৰৰ পৰা আমি যেতিয়া মণিপুৰ যাম, ইম্ফললৈকে যাম, তাত জিৰিবাম ৰাস্তাত গৰ্দন নামে আমি এখন স্থান পাম। তাতে এখন নদীৰ ওপৰত দলং নিৰ্মাণ হৈছে, যিখন সমুদ্ৰ পৃষ্ঠৰ পৰা আটাইতকৈ ওখ স্থানত নিৰ্মাণ হোৱা দলঙৰ স্বীকৃতি লাভ কৰিছে। বগীবিল দেশৰ আটাইতকৈ ডাঙৰ দুখলপীয়া দলং বুলি আমি ক'ব পাৰোঁ। আৰু এই সময়ছোৱাতে প্ৰধানমন্ত্ৰী নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়াৰ নেতৃত্বৰ 8 বছৰত আমাৰ দেশত বা আমাৰ পূৰ্বাঞ্চলত এক্সট্ৰিমিষ্টে কৰা ভায়োলেন্সৰ সংখ্যা 74% কমি আহিছে, 74% কমি আহিছে। আৰু সুৰক্ষা বাহিনীৰ জোৱান আহত নিহতৰ যি সংখ্যা আছিল, তাক 60% কমি আহিছে। আফছাৰ প্ৰত্যাহাৰে উত্তৰ পূৰ্বৰ জীৱনলৈ এক ভাবিব নোৱাৰা পৰিৱৰ্তন কঢ়িয়াই আনিছে। NLFTৰ চুক্তিয়ে হওক, NACNৰ লগত স্বাক্ষৰিত ফ্ৰেমৱৰ্ক এগ্ৰিমেণ্টেই হওক, কাৰ্বি চুক্তিয়ে হওক, বড়ো চুক্তিয়ে হওক, ই এক প্ৰকাৰ ক'ব গ'লে উত্তৰ পূৰ্বলৈ শান্তিৰ এক নতুন গংগা বোৱাই আনিছে। আমি যদি চাওঁ যে ৰাছিয়া আৰু ইউক্ৰেইনৰ যুদ্ধৰ সময়ত প্ৰধানমন্ত্ৰী নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়াৰ নেতৃত্বত যি ধৰণে অপাৰেশ্যন গংগা কৰা হৈছিলে আৰু যি ধৰণে অসমৰ যুৱক যুৱতীসকলৰ লগতে ভাৰতবৰ্ষৰ যুৱক যুৱতীসকলক ইউক্ৰেইনৰ যুদ্ধ ক্ষেত্ৰৰ পৰা ইভাকুৱেট কৰা হৈছিলে, সেইটো বিশ্বৰ আটাইতকৈ ডাঙৰ ইভাকুৱেশ্যন বুলি ইতিমধ্যে স্বীকৃতি লাভ কৰিছে। ভাৰতবৰ্ষৰ আত্মবিশ্বাসে এক নতুন দূৰত্ব অতিক্ৰম কৰিবলৈ সক্ষম হৈছে। ৰাম মন্দিৰৰ নিৰ্মাণে ভাৰতবৰ্ষৰ 500 বছৰৰ গোলামীৰ বোজা ভাৰতীয় লোকৰ শিৰৰ পৰা আঁতৰাই লৈ গৈ আজি এটা ভাৰতীয় মানুহৰ হৃদয়ত স্ব-অভিমানৰ এক নতুন দিগন্ত জাগ্ৰত কৰিছে। আজি আমাৰ প্ৰধানমন্ত্ৰী নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়াৰ বিচক্ষণ নেতৃত্বত জম্মু কাশ্মীৰৰ পৰা 370 ধাৰা বিলুপ্তি কৰা হৈছে। তালাকৰ দৰে আইনৰ বিলুপ্তিকৰণৰ জৰিয়তে আৰু তালাকক ক্ৰিমিনেলাইজেশ্যন অৰ্থাৎ ক্ৰিমিনেল অফেন্সৰ শাৰীলৈ লৈ গৈ দেশৰ লাখ লাখ কোটি কোটি মুছলমান মহিলাক এক দাসত্বৰ বন্ধনৰ পৰা প্ৰধানমন্ত্ৰী নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়াই মুক্ত কৰিছে। চৰ্দাৰ বল্লভভাই পেটেলৰ ষ্টেচু অফ ইউনিটিয়ে কওক, বিৰছা মুণ্ডাৰ নামত জনজাতি গৌৰৱ দিৱসেই কওক, শিখ গুৰু গোবিন্দ সিঙৰ নামত 26 ডিচেম্বৰৰ দিনটো বীৰ বালক দিৱস হিচাপে পালন কৰাই হওক, বাবা চাহেব আম্বেদকাৰৰ নামত 26 নৱেম্বৰৰ দিনটো সংবিধান দিৱস হিচাপে পালন কৰাই হওক বা ভূপেন হাজৰিকালৈকে ভাৰত ৰত্ন প্ৰদান কৰাই হওক, প্ৰধানমন্ত্ৰী নৰেন্দ্ৰ মোদীয়ে এটা পৰিয়ালতন্ত্ৰৰ পৰা আমাৰ ৰাষ্ট্ৰক বহু দূৰলৈ লৈ গৈ যিসকল বীৰ পুৰুষে আমাৰ ৰাষ্ট্ৰক সেৱা কৰিছিল, তেওঁলোকক উচিত স্বীকৃতিৰ ব্যৱস্থা কৰিলে। আজি ভাৰতবৰ্ষ বিশ্বৰ ভিতৰতে এক শক্তিশালী নেতৃত্ব পাবলৈ সক্ষম হৈছে। সিকিউৰিটি কাউন্সিলত মেম্বাৰ হিচাপে এই সময়ত ভাৰতবৰ্ষই কাম কৰিছে আৰু বিশ্বৰ সমগ্ৰ বিশ্বতে মোদী ডাঙৰীয়াৰ নেতৃত্বই এক নতুন বিশ্ব ব্যৱস্থাত এক নতুন চাপ পেলাবলৈ সক্ষম হৈছে। ইণ্টাৰনেশ্যনেল যোগ দিৱসত
ভাৰতৰ যুগত ৰাষ্ট্ৰসংঘই স্বীকৃতি দি ভাৰতৰ সভ্যতা সংস্কৃতি আমাৰ পুৰাতন সংস্কৃতিক এক নতুন স্বীকৃতি দিছে মই ভাবো যোৱা 8টা বছৰ আমাৰ বাবে এক প্ৰাপ্তিৰ বৰ্ষ আছিলে ভাৰতবৰ্ষৰ এক গৌৰৱৰ বৰ্ষ আছিলে পৰিয়ালতন্ত্ৰৰ পৰা ভাৰতবৰ্ষক গণতান্ত্ৰিক কৰাত ডেমক্ৰেটাইজেশ্যন কৰাত এক বিশাল ব্যৱস্থাৰ নিৰ্মাণ কৰি তোলা হৈছিলে আৰু এই সময়ছোৱা দেশৰ লগে লগে অসম আৰু উত্তৰ পূৰ্বয়ো এক নতুন দিগন্তলৈ ধাৱমান হ'বলৈ সক্ষম হৈছিলে প্ৰধানমন্ত্ৰী নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়াৰ নেতৃত্বত নুমলীগড়ৰ তেল শোধনাগাৰেই হওক পাৰাদীপৰ পৰা নুমলীগড়লৈ নিৰ্মাণ কৰা তেল সৰবৰাহকাৰী পাইপলাইনৰ নিৰ্মাণেই হওক ইন্দ্ৰপ্ৰস্থ গেছ গ্ৰিডৰ জৰিয়তে বাৰাউনীৰ পৰা নুমলীগড়লৈ আৰু উত্তৰ পূৰ্বৰ আন ৰাজ্যলৈ গেছ গ্ৰিডৰ সম্প্ৰসাৰণ কৰাই হওক গেছ কেকাৰ প্ৰকল্পৰ উদ্বোধনেই হওক বগীবিল দলঙৰ পিছত আজি শৰাইঘাটৰ দলং জখলা আমাৰ কলিয়াবৰৰ দলং প্ৰস্তুত হৈ উঠিছে প্ৰধানমন্ত্ৰী নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়াৰ নেতৃত্বত আগবঢ়োৱা বৈদেশিক সাহায্যৰে আজি অসমে ভাবিব নোৱাৰা ধৰণে এক্সটাৰ্নেলি এডেড প্ৰজেক্ট আমি ইমপ্লিমেণ্ট কৰাৰ বাবে সক্ষম হৈছোঁ মই ভাবোঁ যোৱা সময়ছোৱা 8টা বছৰ একোটা সপোন বাস্তৱত ৰূপায়িত হোৱাৰ দিন আছিলে ক্ষণ আছিলে পল আছিলে এই সময়ছোৱাত হোৱা বিকাশ আৰু বিকাশৰ অমৃত মন্থনে ভাৰতবৰ্ষক এক নতুন দিগন্তলৈ লৈ গ'ল স্বাধীনতাৰ এই অমৃত মহোৎসৱৰ সময়ত এক যুগজয়ী নেতৃত্বৰ বাবে আমি প্ৰধানমন্ত্ৰী নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়াক অসমবাসী ৰাইজৰ হৈ ধন্যবাদ আৰু কৃতজ্ঞতা জনাইছোঁ অহা কেইবাটাও দিন ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টিৰ উদ্যোগত প্ৰধানমন্ত্ৰী নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়াৰ 8টা বছৰ সম্পূৰ্ণকৰণৰ সৈতে ৰজিতা খুৱাই বহুবোৰ আঁচনি গ্ৰহণ কৰা হৈছে বিশেষকৈ হিতাধিকাৰীসকলৰ লগত সম্পৰ্ক স্থাপন কৰা আমাৰ কাৰ্যকৰ্তাসকল গাঁৱলৈ উভতি গৈ গাঁও অঞ্চলত ৰাইজৰ লগত কথা বতৰা পতা আৰু তেওঁলোকৰ পৰা পোৱা অভিজ্ঞতা আমি কেন্দ্ৰীয় চৰকাৰৰ লগত শ্বেয়াৰ কৰা বা তেখেতসকলৰ পৰা পোৱা অভিজ্ঞতাক আমি কেন্দ্ৰীয় চৰকাৰৰ সৈতে শ্বেয়াৰ কৰি এই আঁচনিসমূহক আৰু কেনেকৈ কৰ্মক্ষম কৰি তুলিব পাৰি তাৰ বিষয়ে মন্থন কৰা এই বহুতো কাম অহা 30 দিনত ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টিৰ অসম ৰাজ্যিক সমিতিৰ উদ্যোগত কৰা হ'ব মই অসমবাসী ৰাইজৰ সহযোগিতা কামনা কৰিছোঁ আপোনালোকে দেখিছে যদি আমি ৰাজনৈতিক প্ৰেক্ষাপটত চাওঁ যোৱা সময়ছোৱাত 50 ইলেকশ্যন হৈছে এছেম্বলি ইলেকশ্যন আৰু 50 এছেম্বলি ইলেকশ্যনৰ 42টা ইলেকশ্যনত এই সময়ছোৱাত বিজেপিৰ হাতত কংগ্ৰেছ পৰাস্ত হৈছে প্ৰধানমন্ত্ৰী নৰেন্দ্ৰ মোদীয়ে 2014 আৰু 19ত চমকপ্ৰদ ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টিয়ে তেখেতৰ নেতৃত্বত চমকপ্ৰদ বিজয় লাভ কৰিছে তাক আমি সকলোৱে জানো কিন্তু one of the very important statistics is that during this period 50 assembly election was conducted 50 assembly election were conducted and out of that Congress suffered loss in 42 assembly election including the 5 which were conducted recently coming back to Assam and Northeast উত্তৰ পূৰ্বত যেতিয়া 2014ত বিজেপি নিৰ্বাচিত হৈছিল 15ত নিৰ্বাচিত হৈছিল most of the media and intellectual has described that this was a result of horse trading যে কোনোবা পাৰ্টি ভঙা হৈছে টুটা হৈছে সেই কাৰণেহে উত্তৰ পূৰ্বত বিজেপি আহিছিল কিন্তু যোৱা
যেতিয়া বিজেপিয়ে দ্বিতীয়বাৰ বিজয় হ'ল, অৰুণাচলত আমি দ্বিতীয়বাৰ বিজয় হলো, অসমত আমি দ্বিতীয়বাৰ বিজয় হলো, আমি মণিপুৰত দ্বিতীয়বাৰ বিজয় হলো, এই বিজয়সমূহে প্ৰমাণ কৰিছিল যে এই নিৰ্বাচনী বিজয়সমূহৰ আঁৰত আছিল প্ৰধানমন্ত্ৰী নৰেন্দ্ৰ মোদীৰ প্ৰতি থকা ৰাইজৰ আশ্বাস আৰু বিশ্বাস। Now in Northeast, BJP has come to stay because with the repeat election victory, now there is no doubt among the people of the country that Prime Minister Northeast outreach has become successful and it has become one of huge unique governance models of its own. The repeat victory, and every time repeat victories were more bigger than the first victory. If we look at the victory in Arunachal and Manipur, the repeat victories were much more impressive. In Assam, opposition party has got second mandate consecutively for the first time. It had never happened in Assam. AGP came to power, but with interval. It was not that they had come consecutively. Only BJP could come consecutively second time in power. We have won election in municipality, but in the recently conducted municipality, we have not only won, we have washed out all our rivals. We are going to have election in Karbi Alam. Probably we are going to repeat that kind of performance once again. More important factor is that আমি যেতিয়া উত্তৰ পূৰ্বত আগবাঢ়ি গৈ আছো, মানুহে আমাক যেনেকে কমিউনেল পাৰ্টিজ বুলি ক'ব চেষ্টা কৰিছিলে, তাৰ বিপৰীতে আমি দেখিছো যে অৰুণাচল, মণিপুৰ and in Nagaland, many other states, lot of Christian leader has won in the BJP's tickets. In fact, lot of Christian seats, BJP's winning margin has increased in our hill states, in Arunachal, in Manipur, in Nagaland. We own an important, very important message from Northeast that recently conducted election in Mizoram in one of the autonomous council. BJP become single largest party where not a single Hindu votes are there. That etao Hindu vote nai boli kolo moi eta boli kole konuba 150 ta thakato beleg kotha, but if we don't take it literally and in spirit, tetiala ami dekha pao je recently conducted autonomous council election, BJP becomes single largest party, one sort of majority part in a terrain where there is no Hindu population or substantial Hindu population. We own seats where there is no substantial Hindu votes in Manipur, like many Kuki dominated area. In Manipur, first time we won election in Naga dominated area, defeating a former deputy chief minister and president of Congress party who is known for his huge political standing. I am referring about Mr. Gai Khangam. BJP candidate has defeated stalwart like Gai Khangam in the Naga inhabited area. So all this victory has indicated that BJP has a party which reflect Prime Minister's slogan of Sabka Saath, Sabka Vikas, Sabka Prayas. Even if you look at last municipal election, the way BJP has won seats which are dominated by Muslim minority in Assam, that goes to show that how under the leadership of BJP we are expanding our reach every day. We are traveling to the area which were not known as a traditional vote bank of BJP. Today we have crossed that barrier and we are reaching certain area যাক পলিটিক্যাল পণ্ডিতসকলে কেতিয়াও বিজেপিৰ কাৰণে পসিবল হ'ব বুলি ভবা নাছিল। So these are certain landmarks
There are many. If I keep on saying about Prime Minister achievement of last 8 years, it will be a never-ending business. But sufficient to say that we feel very proud and honored whenever Prime Minister wear gamusa, we feel and honored, we feel privileged when Prime Minister described Northeast as Astalakshmi. We feel really pampered when Prime Minister say that Northeast India will be the new engine of growth for the country. So these are the kind of compliments Northeast India has never heard. We only heard speech from Delhi that Northeast is a burden on the country. That kind of speech we used to hear. But today, Prime Minister has changed the perception. If you look at last 2-3 years, because of Prime Minister huge outreach to Northeast, now racial discrimination against students of Northeast has suddenly gone down to a huge extent. When Prime Minister started speaking that Northeast is Astalakshmi of country, Northeast is the new engine of growth, when Prime Minister started speaking about organic cultivation in Northeast, when Prime Minister started wearing the gamusa, the cultural symbol of Assam and Northeast, when Prime Minister started visiting a region for more than 50-60 times, then the so-called discrimination gets disappeared instantly. Pradhanmantri Dangoriya je okol unnoyan korise, infrastructure banaise etu nohoy. He has given a huge symbolic message to the rest of country about the role of Northeast in the nation building. So all these has happened what? Today the racial discrimination against Northeast, if not disappeared, has come down in a significant way. Today, people of Northeast started getting respect. People of Northeast are being employed with dignity, with respect in the other parts of the country. The people of entire country has become sensitive towards the Northeast. In our political parlance, we used to say that Agote Northeast used to be there in the doorstep of Delhi. Today, Delhi has come to the doorstep of Northeast. That kind of transformational change or transformational change can be seen in the Northeast. Every week you will see some of the political big shot of the country in the Northeast. Last 45 days, if you just reflect, you have first visit of Rajnath Singh ji. Thereafter you have seen Prime Minister himself. Thereafter you have seen President for the second time consecutively with a span of just 2 months. Thereafter you have seen Dharmendra Pradhan ji. Thereafter you have seen Amit Shah ji. Thereafter you have seen Nirmala Sitharaman ji. Thereafter you have seen Jaishankar ji. So everyone was there in Assam in last 45 days. That kind of things has never happened. Uttar Purbot, ejon kendriyo mantri Congress akhonor dinot dekha poato saubhagyo ase. Ketiaba moi bhabu je mur somoy hobo nai to give appointment to those ministers. Etia enukwa obostha hoy je I have to refuse appointments because of my other preoccupation to many of the ministers. Earlier, we did not have any work. We used to sit down. If somebody come, it would have been a great pleasure. I would have spent time with him 2-3 days. But now situation is that morning you will get someone, evening you will get someone. So that kind of outreach. And remember, now Assam there is no election. People always say the election or khamata hai. Now what is election? There is no election in Assam. Election নোহোৱাৰ সময়টো এনেকে আমাৰ ৰাষ্ট্ৰীয় নেতৃত্ব অসমত আছে। মানুহে কৈছিল আন্দোলন নকৰিলে একো নাপায়। এতিয়া আন্দোলন হোৱাৰ কথা বাদ দিয়ক, চিন্তা কৰাৰ আগতে কাম হৈ যায়। অসমৰ কোন মানুহে ভাবিছিল যে পলাশবাৰী কোৱালকুছিৰ মাজত ব্ৰিজ হ'ব? অসমৰ কোন মানুহে ভাবিছিল গুৱাহাটী উত্তৰ গুৱাহাটীৰ মাজত ব্ৰিজ হ'ব?
অসমৰ কোন মানুহে ভাবিছিল নাৰেংগী কুৰুৱাৰ মাজত ব্ৰিজ হ'ব? অসমৰ কোনোবা মানুহে যদি ভাবিছিল যে যোৰহাট মাজুলী সংযোগী এখন দলং হ'ব, মোদী ডাঙৰীয়াই দুখন দলং দিলে, লখিমপুৰৰ লগতো সংযোগী দলং দিলে, বিহপুৰীয়াৰ লগত। আজি এই ধৰণৰ উন্নয়নৰ কল্পনা উত্তৰ পূৰ্বৰ ৰাইজে কৰিব পৰা নাছিল। এতিয়া কোনোবাই আন্দোলন কৰিম বুলি ভবাৰ আগতে, চিন্তাটো অহাৰ আগতে কামটো হৈ যায়, তাৰ আগতে আধাৰশিলাৰ দিনটো ঠিকে হৈ যায়। ইমান লাইটনিং স্পীডত উত্তৰ পূব আৰু অসমৰ উন্নয়ন চলিছে। মই অসমবাসী ৰাইজৰ হৈ প্ৰধানমন্ত্ৰী ডাঙৰীয়াক পুনৰবাৰ ধন্যবাদ কৃতজ্ঞতা জনাইছো, আৰু নেডাৰ কনভেনৰ হিচাপেও মই উত্তৰ পূৰ্বৰ ৰাইজৰ হৈও প্ৰধানমন্ত্ৰী ডাঙৰীয়াক ধন্যবাদ আৰু কৃতজ্ঞতা জনাইছো। আপোনালোকে যদি কিবা সুধিব পাৰে সুধিব। Yes. You have been part of the previous UPA as well as the current NDA. So what is the difference that you have felt as Chief Minister and as a senior minister? I have seen Chief Minister like Hiteshwar Saikia, I have seen Prafulla Mohanta, and I have seen Tarun Gogoi from very, very close quarter. Simple thing that agote Uttar Purbor kono sunuai nasil. যদি মুখ্যমন্ত্রী এজন দিল্লীত যায়, nobody would be coming to will come to meet him. তেওঁ এবাৰ সোনিয়া গান্ধী তাত এপইণ্টমেণ্ট ল'ব লাগিব, তিনিদিন ধৰি উৎকণ্ঠাত ৰখিব লাগিব, আৰু যিদিনাখন সোনিয়া গান্ধীৰ লগত এপইণ্টমেণ্ট পায়, ইটছ বিকাম এ বিগ নিউজ যে সোনিয়া গান্ধীৰ সাক্ষাৎকাৰ আজি পালে। এতিয়া আমি যেতিয়া এজ এ CM মই যেতিয়া যাওঁ, মোৰ কাৰণে কোনো এজন মন্ত্ৰীক সাক্ষাৎকাৰ পোৱাটো ইট ইজ ন' লংগাৰ এ নিউজ। এটা তেওঁলোক নিজে গুৱাহাটীলৈকে গুচি আহে। I don't have to meet them in Delhi. They come down to meet me in Guwahati. So the simple things what has we have seen, agote Uttar Purb Delhi duar dolit ase, etia Delhi Uttar Purbor duar dolit. The development of Northeast has become a national agenda which was never on that line. So, aru moi nije governance of thaki, government of thaki, I can feel that difference. Agote ami Tarun Gogoi logot jao, ami khudi rakho, sir pale ne madamor appointment, pale ne madamor appointment, pradhan mantri appointment pale ne. And that 2-3 days is very, very utkontha bole jitu koy, ghosh ba mahi thake, pabo na pabo. It was a very thrilling 3 days. Jetia pai, jetia ko sir ki kole madame kiba khudile niki, kiba kole niki. So etia just you go there, you meet them. তেওঁলোকে কব উল্টাই যে why you are not coming, why you are coming, I have a program to Assam next week. It is simple. The entire thing has changed completely. Mr. Chief Minister, after Prime Minister Modi took over in 2014, one of the most crucial issue, which is also often dubbed as the mother of all insurgency, the NSCN, talks with the NSCN progressed like never before. So are you hopeful that before completion of 9th year or before the next general election, this issue will be resolved? You see that Naga political issue has continued right from the day of independence. Now the best part of is that Naga people and government of India is talking, and the meeting of mind is there to the extent that durable and sustainable peace should be established in Nagaland. However, in regard to the accord or permanent solution, I always say that it is a very, very complex issue, and it should be left to the leadership of NSCN and to the government of India. No other person should comment it, because every comment has potential or can be a potential for complicating the issue. So I think we should keep aside from commenting on this complex issue. We should only offer our good wishes and best wishes. Well, yesterday also I have asked you, the Naga Court panel wants you to negotiate the Naga peace process, and tomorrow you are going to Dimapur for a crucial meeting. Can you please?
My meeting will be Naga political party about the relationship of BJP with the NDDP. So that visit is only to discharge my role as a convener NEDA. I do not interfere in the Naga peace talk, or I do not meddle in Naga peace talk until and unless I am asked to meet certain leadership to clarify certain issue. As of now, Akshay Mishra, who is advisor Northeast, is dealing with the peace process, and I am not anyway associated with it as of now, and I am not going to meet any NSCN leadership tomorrow in Dimapur. My interaction will be limited to the BJP leadership and the leaders of the other political parties. Sir, you have mentioned that in the last 8 years, the 50 assembly elections were held. Out of them, the Congress suffered a 42 elections. Lost in 42 elections. Sir, what do you think is the future of the Congress ahead of the 2024 general election? You see, today if you see that the relationship between Congress and states, if you look at Rajasthan, today the state of Rajasthan has become kind of a railway station to accommodate the refugee. Means all the 4 Rajya Sabha seats of state of Rajasthan has been allocated to certain Congress leader who cannot win election. So always Congress leadership has considered or has treated all the states in India with lot of contempt. Rahul Gandhi used to say that country is a union of states, not civilization. If it is so, then why you have supplied all Rajya Sabha candidates from Delhi to Jaipur, or from Delhi to some other place? You can send 1 or 2, but entire lot. So these are certain things Congress party is acting on desperation. That is why I am of the view that these are the occasion, these are the signal you can pick up that Congress is now under blackmail or under threat from the leadership surrounding the Gandhi family. They will now say that if you don't give, we will quit. So their position of strength, which once Congress or Gandhi family used to enjoy, now that is not there. They have become weakened. They have become completely a weakened political establishment. It will be difficult for Congress party to retain the status of principal opposition party in the next parliament election. In my own assessment, they will come down around 30 to 35 seats in 2024. Sir, today the ED has served notice to Mrs. Gandhi and Rahul Gandhi regarding the National Herald case. Any comments on that? This is a process, due process of law. I think we should not comment. We should leave it to the law, the rule of law. Sir, ED also freeze the bank account of the PFI. You see that state of Assam is very, very clear. Right from the Gorukhuti, we always see PFI's hand in the communal tension. Even in the latest Botodroba incident, when the Botodroba PS was burned down, we are now picking up signals of involvement of PFI. So Assam government is of the view that PFI and Campus Front of India should be banned. If you go to the district of Baksa, the kind of training program, the kind of literature they are distributing there, it itself goes to show that they want to destabilize Assam like anything. And they are doing it openly. So, Assam government, as Chief Minister, I have met Union Home Minister many times, and I have requested that PFI and CFI should be banned. However, we all know that banning an organization is required
various legal scrutiny and vetting. I hope and trust that Government of India will give due consideration to the request of the state government. Sir, NRC পূৰ্বৰ যিগৰাকী সমন্বয়ক হিতেশ হাজেলাৰ বিৰুদ্ধে মণিক হাজেলাৰ বিৰুদ্ধে এটা গোচৰ দিয়া হৈছিল CID চৰকাৰৰ পৰা তদন্ত বিচাৰিছে So, NRCৰ গোটেই বিষয়বস্তুখিনি কাষ্টডিয়ান হৈছে NRC কোঅৰ্ডিনেটৰ। সুপ্ৰিম কোৰ্টে শেষৰ জাজমেণ্টটোত কৈছে যে NRCৰ কোনো ডকুমেণ্ট ষ্টেট গভৰ্ণমেণ্টৰ লগত শ্বেয়াৰ কৰিব নালাগে and it should be on a sealed cover or it should be under custody of the coordinator. So, coordinator কি বেসিছত CID কেস দিছে, CID তাৰ ওপৰত কি সিদ্ধান্ত ল'ব এই বিষয়ে আমি এতিয়াই মন্তব্য দিব নোৱাৰো, কাৰণ উচ্চতম ন্যায়ালয়ৰ নিৰ্দেশ অনুসৰি সেই কাগজবিলাক আমি চাব পাৰো নে নাই। We have to take legal opinion on that. মই ব্যক্তিগতভাৱে বিশ্বাস কৰোঁ যে ইছলাম বিশ্বাস কৰা লোকসকলে কোৰাণৰ দৰে ধৰ্মপুথি ঘৰত আহি পঢ়িব লাগে, বিদ্যালয়ত অংক গণিত মেথামেটিক্স পঢ়িব লাগে। ফিউ সেকশনত এই মাইনৰিটি সেকশন যেনেকে হিন্দুটো কিছুমানে পুৰোহিত আদি পঢ়ে, এটা মাইক্ৰস্কোপিক মাইনৰিটিয়ে হয়তো ৰিলিজিয়াছ এডুকেশ্যন ল'ব লাগে টু বিকাম জোনাব এণ্ড মোল্লা। বাট জেনেৰেলি in the Islamic society, madrasa education should not be a trend. Aro madrasa education will make them completely incompetitive with the other students following other religions. Aji jodi apunaluke sai je 36% অসমত মুসলিম জনসংখ্যা থকাৰ পিছতো EWS certificate খন নললে মুছলমান ল'ৰা ছোৱালীয়ে মেডিকেলত সিট নাপায়। আজি EWS certificate খনৰ সহায় লৈহে সিট পাইছে, আদাৰৱাইজ the number is not proportionate to their population. আজিও বহুত ল'ৰা ছোৱালীয়ে অজ্ঞানতাৰ অন্ধকাৰত আছে। গতিকে if বদৰুদ্দিন আজমল, if he has resource, he should employ those resource for general education among the Muslim people, and it will benefit the Muslim community. So, banning of madrasa is not that ami kabak protihinkhar karone korisu. We have not closed down the school. We have only converted madrasa to a general education, knowing very well that these are locations where only minority people reside. So, minority students will only get admission. We only want a modern, self-confident minority population or population who believe in Islam. We have not said that you should not study Quran, but that you should do in your home. More statistics mote exception to পৃথিবীত সবতে থাকে, কিন্তু জেনারেল ট্রেন্ড মাদ্রাসাৰ পৰা ডক্টৰ ইঞ্জিনিয়াৰ হোৱা নহয়। এতিয়া you can always find out one or two exception. এটা মই যদি কওঁ অসমৰ পৰা IAS নাপায়, কোনোবাই ক'ব অমুকেটো পাইছে, but that is the exception. আমি বছৰত 2-3টা পাওঁ, বিহাৰত প্ৰতি বছৰে 70-80 জন পায়। So মাদ্ৰাসাৰ পৰা ডক্টৰ নোহোৱাটো এটা ট্ৰেন্ড, exception is there. Well, in the Vadodara incident, police had initial suspicion that the modus operandi of the attack was that of Ansarul Bangla team, that's a jihadi group from Bangladesh. Have you got some substantial evidence to make? When DGP has indicated, that means he has certain clue. Whether that clue has converted to evidence or not, that will be difficult for me to say right now, because I have not reviewed the case. Last week of this month, I will visit Vadodara, then I will come to know firsthand. सर, ये जो माइनॉरिटी को आप जो धर्म के आधार पर जो माइनॉरिटीज आपने सेट किए हैं, मुस्लिमों को आप कैसे आइडेंटिफाई करेंगे? मुस्लिम को अपने आप ही आइडेंटिफाई करें। वो आपकी मतलब असम में वो एक इंडिजिनस मुस्लिम है
नहीं, देखिए इसमें 2-3 इश्यूज हैं। एक है हर मुसलमान लोगों को ये अधिकार होता है एज ऑफ नाउ, बाकी सुप्रीम कोर्ट में कुछ केस चल रहा है, उसका क्या नतीजा आएगा अलग बात है। हर मुसलमान लोगों को एज ऑफ नाउ माइनॉरिटी माना जाता है, साथ में बौद्ध, जैन, क्रिश्चियन, पारसी लोगों को भी माइनॉरिटी माना जाता है। तो जब तक सुप्रीम कोर्ट कोई अलग इंटरप्रिटेशन नहीं लाएगा तब तक माइनॉरिटी कमीशन का डेफिनेशन का हिसाब में whoever is following Islam, they are considered to be minority in our country. So सिनाक करने में कोई प्रॉब्लम नहीं है, ये तो हमको सिनाक करने का जरूरी भी नहीं है। अपना फॉर्म भरेगा, अपने ही लिखेगा मैं इस्लाम बिलीव करता हूँ, मैं माइनॉरिटी हूँ। मैं तो किसी का घर में नहीं जाऊंगा पूछने के लिए कि आप माइनॉरिटी हो मेजोरिटी हो। वही लोग आके अधिकारी लोगों को बोलेगा कि हम माइनॉरिटी है। That is one part of the story. But Assam is on another journey. जो भारत सरकार का जो माइनॉरिटी स्टेटस है, माइनॉरिटी कमीशन, वो अपना रास्ता में है, लेकिन we are in process of identifying another set of minority people who are not migrated to Assam. They are origin to this soil. So already the committee constituted for this purpose has given us certain parameter that who should be indigenous, considered to be indigenous minority. I think cabinet will come to a decision on this before 15 August. मतलब जो माइग्रेट करके आ रहा है, आपका जो नोटिफिकेशन है इस पर, वो जो लोग अभी जो माइनॉरिटी है उसमें वेदर आप माइग्रेट करके आए हैं नहीं माइग्रेट करके आए हैं उससे कोई फर्क नहीं है। अब तो सब लोग माइनॉरिटी है, लेकिन अब माइनॉरिटी को क्वालिफाई करेगा और एग्जेक्टिव डालेगा इंडिजिनस माइनॉरिटी, उसमें सब नहीं आएगा। जो आए हैं मुस्लिम, उनके लिए आप क्या सोच रहे हैं? वो भी मैं सोचता हूँ अच्छा एजुकेशन हो, कॉलेज बने, तलाक बंद हो जाए, एक लोग खाली एक को ही शादी करे, 3 शादी ना करे। मैं हमेशा अच्छा सोचता हूँ कोई मुसलमान महिला, उनका घर में कोई और एक कॉम्पिटिटर नहीं आना चाहिए, तो एक हस्बैंड एक ही शादी करना चाहिए, 3 शादी नहीं करना चाहिए। मुसलमान माँ बहन को शिक्षा देना चाहिए, मुसलमान माँ बहन को फाइनेंशियल इंक्लूजन में लाना चाहिए, मुसलमान माँ बहन के लिए सबसे बढ़िया हेल्थ का व्यवस्था होना चाहिए। मैं यही अच्छा सोचता हूँ। सर बराकर माइनॉरिटी इतिहास অকমান বেলেগ, গতিকে স্যার যিখন কমিটি গঠন কৰি আছে যে বৰাকৰ প্ৰতিনিধি সব বৰাকৰ ইতিহাসটোৱে কমপ্লিট বেলেগ। দিস ওয়াজ ডান ফৰ ব্ৰহ্মপুত্ৰ ভেলী। সব বৰাকৰ কথা আমি এতিয়াও ডিল কৰা নাই, কাৰণ বৰাকৰ মাইনৰিটি মানুহৰ মাজত তেখেতসকলে নিজেই বিচাৰে নাই দুটা হ'বৰ কাৰণে, এইটো আমি সুধিব লাগিব। কাৰণ তেওঁলোক আছে, তেওঁলোকৰ এতিয়া বহুত মানুহ অবিভক্ত বাংলাদেশ, চিলেটৰ পৰা, আৰু কিছুমান মুছলমান মানুহ আছে বৰাকত বহুত শতিকা জোৰা আছে। এটা তেওঁলোকে নিজৰ ভিতৰত দুটা ডেফিনেশ্যন বিচাৰে নাই, সেইটোতো আমি নাজানো, কিন্তু অসমৰ ইণ্ডিজিনাছ মাইনৰিটিখিনিয়ে এটা ডেফিনেশ্যন বিচাৰে। তেওঁলোকে আমাক আহি আবেদন কৰিছে, এইটো আমি নিজে যোৱা নাই বিচাৰিবৰ কাৰণে। তেওঁলোকে আমাক আহি ৰিকুৱেষ্ট কৰিছে যে আমাক এটা ছেপাৰেট ক্লাছিফিকেশ্যন কৰক, আমাক এটা বেলেগ সন্মান দিয়ক। কেতিয়াবা যদি বিধান পৰিষদ হয় তাত এজন আমাৰ মেম্বাৰ দিয়াৰ চেষ্টা কৰক, কেতিয়াবা যদি বিজেপিয়ে পাৰে এজন ইণ্ডিজিনাছ মাইনৰিটিক টিকট দিয়ক, এজন আমাৰ MLA বনাওক। এইবোৰ তেওঁলোকৰ আশা আকাংক্ষা, কিন্তু বৰাকৰ ফালৰ পৰা আমি এনেকুৱা কোনো এপ্লিকেশ্যন পোৱা নাই যে বৰাকৰ মুছলিম মানুহখিনিৰ মাজতো ইণ্ডিজেনাইজেশ্যনেল চাৰ্টিফিকেট লাগে। যদি তেখেতসকলৰ পৰা এনেকুৱা কিবা দাবী আহে আমি নিশ্চয় কনচিডাৰ কৰিম। Mr. Chief Minister, one question pertaining to the Uniform Civil Code. After Uttarakhand Chief Minister, now Himachal Chief Minister has been indicating that he is also ready to implement Uniform Civil Code. What is the stand of the Assam government? Assam government is very very clear कि कोई मुसलमान मर्द और मेल, we should not study marry 3 female, एक बीबी, एक हस्बैंड, 2 बच्चा, खुशी से रहो।
तो ये हमारा स्टैंड है। तो इसमें हम बहुत कॉम्प्लेक्स नहीं होना चाहता, हमारा बहुत ही क्लियर स्टैंड है। आप अगर पिता है तो बेटा को जो प्रॉपर्टी का राइट दे रहा है, इक्वल शेयर है बेटी को भी दे दीजिए, उसमें कोई हमारा कंफ्यूजन नहीं है। तो असम गवर्नमेंट का माइंड हर इशू में वेरी क्लियर एंड शार्प है कि आप तलाक मत दीजिए, आप लीगली डाइवोर्स दीजिए। अगर मियां और बीबी एक साथ रहने का समय तक जो भी आप प्रॉपर्टी एक्यूर किया था उसका 50% अधिकार वाइफ को दीजिए, नंबर 1। नंबर 2, आप 3 शादी मत कीजिए, एक शादी कीजिए। नंबर 3, अगर आप पिता हैं तो मुसलमान महिलाओं को, मुसलमान बेटियों को बेटा का समान आपका प्रॉपर्टी में अधिकार दीजिए। सो ये 3 मुद्दा में हम लोग बहुत ही क्लियर है, हम लोग का सॉल्यूशन वेरी क्लियर एंड शार्प है। और उसमें हमारा जो असम प्रदेश का जो मुसलमान लोग है, मेरा बात को वो लोग सपोर्ट भी करता है। हमारा यहाँ में कोई बहुत ज्यादा कॉन्फ्लिक्ट नहीं है। अगर कोई आके कॉन्फ्लिक्ट खड़ा कराना चाहते अलग बात है, बट इनहेरेंटली मुझको कोई मुसलमान क्वेश्चन नहीं करता है कि आप क्यों हमको 3 बीबी शादी करने में मना किया है। सब तो उल्टा बोला है कि दादा आप अच्छा बोला है, लोगों को 3 शादी नहीं करना चाहिए। तो एक्चुअली आवर व्यूज एंड मुस्लिम कॉमन पीपल व्यूज आर सेम। इसमें कोई ये कंफ्यूजन का कोई स्थान ही नहीं है। सर, राहुल गांधी ने आज एक ट्वीट किया है कि 18 दिन से कश्मीरी पंडित धरने पर बैठे हुए हैं, लेकिन भाजपा 8 साल की जश्न मना रहे हैं। देखिए, राहुल गांधी जी को अगर आप सचमुच कश्मीरी पंडित के लिए ट्वीट किया है, एक बार आप उनका साथ में जाइए कश्मीर में, आप भी एक बार बैठ के आइए ना। आप कहाँ विदेश से ट्वीट करते रहते हो। पहले आप ट्वीट करने का पहले आपका लोकेशन भी देना पड़ेगा ना। अभी तो आपको हम लोग यूके में दिखा रहा था, जब आसाम का लोग फ्लड में हम लोग फंस रहा था, उस समय तो खुद राहुल गांधी भी यूके में था, फॉरेन में था। तो इसीलिए राहुल गांधी को कोई बानी नहीं देना चाहिए। वो राहुल गांधी है, वो महात्मा गांधी नहीं। ठीक है, तो बहुत बहुत धन्यवाद।